Mon chers abonnés, salam alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Donc voilà, راح نكملوا في سلسلة إعادة شرح لو ستيل ديريكت et indirect. اليوم راح نطلب منكم تركزوا معايا بزاف لأنه راح نهضروا على لا كونكوردونس دي طون، و لا كونكوردونس دي طون اللي هي التغيرات في الأزمنة تتطلب منا تركيز جيد، وبالإضافة إلى أنه نكون نعرف لا كونجيغيزون. وهنا راح نبعثكم الفيديو اللي لونسيناها يعني سلفا، عاودوا رجعوا ليها باش تعرفوا كيفاش التصريفات. دونك راح نبداو على بركة الله. ركزوا معنا جيدا. بسم الله. بون، هنا في تسمى في لي فيديو اللي سابقين كنا نخدموا بلو فيرب انترودكتور كي يكون في لو بريزون ولا في لو فيتور، قلنا ما كان حتى شونجمون. اليوم راح نشوفوا وقتاش تكون الصعوبة. دونك هنا راح نبدا بسي، إذا شرط سي لو فيرب، نكتب في اللي هو لو فيرب اي. دونك راكم خرجتوا على لو ليكسيك لو فيرب انترودكتور لو في اي. إذا كان مصرف في لو باسي إيتو باسي، وهنا نفتح قوس، راح نعطيكم لي طون تاع لو باسي اللي قادر يكون فيهم لو فيرب انترودكتور. عندنا لو باسي سامبل، le passé composé, عندنا l'imparfait ou là يكون في le plus que parfait, plus que parfait. فوالا، هنا شوفوا واش راح نكتب. certains، بعض ماهوش كل، certains temps، بعض الأزمنة، du message، le message اللي هو بين مزدوجتين، message change، يتبدلوا. بعض الأزمنة تتبدل. وش هما الأزمنة اللي يتبدلوا؟ راح نكتبوا هنايا القاعدة تاعنا ومن بعد نمدوا عليهم أمثلة. بون، هنا نشوف لو ميساج تاعي. الا كان فيه لو فيرب تاعي مصرف لو بريزون راح يتبدل. الا كان لو فيرب تاعي في لو باسي سامبل ولا لو باسي كومبوزي راح يتبدل. الا كان لو فيرب تاعي في لو فيتور سامبل ولا في لو فيتور antérieur، معناتها هذو لي طون يتبدلوا. مون لو بريزون واش يولي imparfait، présent imparfait. إلا لقيت لو باسي سامبل ولا لو باسي كومبوزي في لو ميساج تاعي راح يوليو لو بلوس كو بارفي، بلوس كو بارفي. إذا لقيت لو فيتور سامبل راح يرجع لنا كونديسيونيل، كونديسيونيل بريزون. وإذا لقيت لو فيتور انتيريور راح يولي لنا كونديسيونيل باسي، كونديسيونيل باسي. فوالا، دونك هادو هما لي شونجمون تاعنا. باش نوضحوا اكثر الخدمه تاعنا راح نهزوا لو ميم اكزامبل اللي خدمنا به في لي فيديوهات اللي فاتوا. دونك ونخدموا به كي يكون عندنا لو فيرب انترودكتور في لو باسي. هنا خدمنا اون انونس لو تران فا بارتير، راح نهزوا نفس المثال. شوفوا مليح، هنا لو فيرب انترودكتور راح نكتب هنا لا بروبوزيسيون انترودكتيف اون ا annoncé deux points، نفتح لي guillemets، le train va partir، نفرمي لي guillemets تاعي. وراهو le verbe introducteur a annoncé، ها هو كي
a annoncé راهو في le passé composé. كي نشوف أنا هنا le passé composé c'est un temps du passé. معناتها نكتب هنا VI au passé. ما كان لا نبريسيزي اسكو راهو في le passé composé ولا في l'imparfait ولا في le passé simple ولا في le plus que parfait. L'essentiel le verbe introducteur راهو في le passé. Directement واش راح ندير نروح directement ندخل le message نسوليني le verbe تاعي. Va. Va c'est le verbe aller, le présent de l'indicatif. Présent de l'indicatif. Donc on va vérifier le qaïda تاعي. عندي le verbe introducteur راهو في le passé. هذه الحاجة الأولى. 2 نشوف est-ce que le verbe تاع le message تاعي est-ce que يحكم عليه le changement ولا هيا نجي هنا القاعدة présent présent كاين présent واش يولي imparfait donc أنا كي نروح le discours indirect لازم نصرف le verbe تاعي في l'imparfait وندير le changement كيفاش تولي la phrase تاعي شوفوا مليح on a annoncé تقعد كيما راهي donc la proposition introductive ne change pas on a annoncé. Le train va partir, c'est une phrase déclarative, donc كما شفنا في الفيديو اللي سبق نحيو لي guillemets نديرو que le train alors le verbe aller هنا راهو في le présent صرفوه في l'imparfait le verbe aller في l'imparfait j'allais tu allais il allait le train allait A-I T, la terminaison de l'imparfait, allez partir. هذا le changement تاعنا هكذا نحولو نزيدو نهزو مثال ثاني باش نزيدو نفهمو مليح. alors toujours le verbe introducteur راح نهزو alors راهو يكون في un temps donc passé il a dit 2 points j'ai passé un bon week-end. alors week-end في l'orthographe القديمة كانت تكتب séparé un trait d'union دركا في l'orthographe الجديدة ولات تكتب en un seul mot donc هذه تغيرات حديثة très bien نفس نطبقوا عليه نفس الخدمة donc a dit le verbe introducteur راهو في le passé au passé directement شوف le message تاعي وراه le verbe est passé هذا هو est passé واش من temps c'est le passé composé القاعدة تاعي واش تقول نجي هنا est-ce que le passé composé من لي طون اللي يتبدلوا ولا alors présent passé simple, passé composé. Ah, très bien, le temps تاعي passé composé واش يولي plus que parfait. Donc أنا باش نروح le discours indirect هذا راح يولي في plus que parfait. Plus que parfait. واش راح تولي لي الجملة تاعي alors il a dit voilà j'ai passé un bon week-end donc c'est une phrase déclarative راح نحطو que هنا مانيش راح نكمل ندير le e pourquoi parce que عندي هنا le sujet تاعي pronom personnel je خي قلنا تولي il ولا elle هنا مادام il هنا il dit donc automatiquement راح نقولو il alors هنا est passé composé راح نحولوها في plus que parfait راح نديرو l'auxiliaire هذا avoir في l'imparfait معناتها يولي avait plus le participe passé تاع le verbe اللي هو passé qu'il avait passé un bon week-end voilà هذا مثال نزيدو نهزو un troisième exemple باش نفهمو مليح alors نهزو alors il avait dit
هنا حاولت نبدل لكم شويه دونك في لو فيرب انتروديكتور باش تفهموا بلي راهو في لو طون باسي على ما كان. alors il avait dit la phrase تاعنا avec un peu de réussite, j'aurais réussi le concours. Très bien. Bon. Le verbe introducteur avait dit. Avait dit, c'est le plus que parfait. Maintenant, c'est un temps du passé. VI, verbe introducteur, alors le passé. Maintenant, il y a des changements flétants. نجي دركا le message. وراه le verbe du message. ها هو كي. Aurait réussi. Aurait réussi. Ah, le temps هذا وش هذا c'est le futur antérieur. Bon. واش تولي لي alors il avait dit alors avec un peu de réussite j'aurais réussi le concours. C'est une phrase déclarative. راح نحط que تاعي هنا بصح شوفوا le message يبدا avec donc هنا كاينه la voyelle راح نديرو l'apostrophe qu'avec un peu de réussite. Voilà. Je, oui, je te dis, il ou la, madame hana la proposition introductive qu'un il, راح نحطو il. Il. Alors, قلنا futur antérieur, ها هو هنايا يولي conditionnel passé. Le conditionnel passé وش هو l'auxiliaire هنا avoir في le conditionnel présent. معناتها تولي aurait a été plus le participe passé du verbe réussi. Il aurait réussi le concours. Donc هنا نفتح قوس صغير. Le conditionnel présent شوفوا مليح conditionnel présent. علاش ما هضرناش عليه في لا فيديو تاع لي conjugaisons puisque c'est un mode ce n'est pas un temps. alors conditionnel présent واش هو نهزو le radical تاع le futur plus les terminaisons نتاع l'imparfait IONS IEZ AIENT. C'est pour cela que il aurait AIT. Donc j'aurais AIS, tu aurais AIS, il et elle auraient AIT. Plus, donc, le participe passé du verbe. Avec le conditionnel présent. Qui n'est le conditionnel passé? Ou chez هو l'auxiliaire être ou avoir مصرف في le conditionnel présent زائد plus le participe passé du verbe. فوالا نتمنى نكون بسطت لكم الامور الى اقصى حد وباش نرونفورسي وراح يكونوا ان شاء الله دي زاكتيفيتي دي زيكزارسيس. جيسبر المعلومه اللي حقتها 100%. سلام.